Олоҥхо саха норуотун энциклопедията бары күндүтэ мустубут музейа. Саха фольклорун бары жанрдарын синтыһа, киһи билэр бары поэтическай ньыматын сиэркилэтэ. Суорун Омоллоон. Кэнники кэмҥэ фольклорга уонна төрүт культураҕа сыһыан уларыйан, урут олорон ааспыт норуокка киэҥник биллибит уус тыллаахтарга, олоҥхоһуттарга кэрэхсэбил улаатта. Нөөрүктэйи нэһилиэгин историятыгар Манчаары Баһылайтан саҕалаан бэрт элбэх араас талааннаах, үтүөкэн дьон түөлбэлээн олорон ааспыттара. Онтон биһиги биэрибит дьоруойунан буолар Нөөрүктэйи нэһилиэгин олохтооҕо старости Николай Петрович Батаҥа Ньукулай. Быйыл Николай Петрович төрөөбүтэ 105 сылын туолла. Кини 19 үйэ аҥаарыгар 1873 сыллаахха Нөөрүктэйи нэһилиэгин Тиис Булгуйтар уустарыгар нэһилиэк илин өттүгэр Бэттиэмэ, Илин Сумуу эҥэрдэригэр төрөөбүтэ. Кэргэнинээн Аанналыын үс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, иитэн-такайан элбэх сиэн тапталын билэн уһун үйэлээх олоҕу олорбуттара. Мооро бөһүөлэгэр Николай Петрович мас ууһунан, олоҥхоһутунан, ырыаһытынан, булчутунан, балыксытынан, ураты киэҥ суоллаах от охсооччунан, үтүө майгытынан биллэр, убаастанар кырдьаҕас этэ. Ыалларга аһыыр остуоллары, өйөнөрдөөх олоппостору, утуйар улахан ороннору, иһит уурар ыскааптары, кэлин аныгылыы таҥас угар ыскааптары оҥорор буолара. Уһанар кэмигэр матырыйаалын мындырдаан, булан-хатаран, балык куутун килиэйинэн ыпсаран оҥорбут оҥоһуктара хас да көлүөнэ дьон туттар гына оҥорбутун хайҕаан кэпсииллэр. Ити оҥоһуктар үксэ сэрии сылларын кэмигэр оҥоһуллубуттар. Билигин даҕаны ханан да хаадьаҥнаабакка, бөҕө-таҕа туруктаах оҥорбут ыалларыгар тураллар. Николай Петрович былыргы киһи быһыытынан балыксыт, булчут. Саас эрдэ төрөөбүт сиригэр Бэттиэмэҕэ сайылыы көһөрө уонна чугас сытар Улуу Маалыга балыктыыр, кустуур, андылыыр идэлээҕэ. Онно оҥостубут балаҕанын дьардьамата соторутааҕыта диэри баара эбитэ үһү. Ырыа аргыстаах хааман иһэн үлэлиир, уһанар кэмигэр өрүүтүн киҥинэйин ыллыы сылдьар идэлээҕэ. Ырыаҕа-тойукка чахчы ылларбыт киһи этэ диэн аахтыллар. Ньукулай оҕонньор кэпсэтэн бардаҕына былыргы номохтору, кэпсээннэри, нэһилиэк былыргытын, ырыатын-тойугун, олоҕун-дьаһаҕын балай да киэҥник билэрэ өтө көстөрө. Ону таба өйдөөн кини ахтыыларын сурукка түһэрбит буоллар, туһалаах буолуохтааҕа хаалбыт диэн ахтыллар. Платон Алексеевич Ойуунускай тыл уонна культура научнай-чинчийэр институтугар үлэлии сылдьан, 1937 сыллаахха саха фольклорун хомуйар дьарыктаах дьонун кытта Нөөрүктээйигэ кэлэн Ой Бэскэ бырааба дьиэтигэр үс ырыаһыты Кривогорницын Алексей Алексеевиһы, Борукан Өлөксөйү, Оконешников Николай Саввиһы, Сааба Ньукулайы уонна Старостин Николай Петровиһы Батаҥа Ньукулайы ыллатан ырыаларын ис хоһоонун үс-түөрт күн устата суруйан, истэн барбыттара диэн кэпсииллэр. Николай Петрович Батаҥа Ньукулай Төрүөт Бэргэн олоҥхото 2013 сыллаахха Нөөрүктээй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгынан Павел Данилович Сазонов үлэлиир кэмигэр дьаһалта үбүлээһининэн оҥоһуллан бэчээттэнэн күн сирин көрбүтэ. Кинигэ түөрт баска арахсан Николай Петрович Төрүөт Бэргэн олоҥхотун таһынан кини бэйэтин олоҕун уонна Нөөрүктээй нэһилиэгин олоҥхоһуттарын тустарынан ахтыылар, ону тэҥэ кинигэ төрдүс баһа Олоҥхо үйэлээх үгэспит диэн ааттанан Нөөрүктээй нэһилиэгэр фольклорнай хайысханан үлэлиир педагогтар уопуттарыттан үллэстиилэрэ киирдилэр. Төрүөт Бэргэн олоҥхо туһунан кэпсиир эбит буоллахха, 1938 сыллаахха Николай Петрович тылыттан Горнай улууһун Солоҕонуттан төрүттээх учуутал Семен Григорьевич Сергеев суруйан тиһэн хаалларбыт. 1938 сыл бүтүүтүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Нөөрүктэйи нэһилиэгэр Бэттиэмэ диэн алааска старостин Николай Петрович аатын ааттаан кини туруору балаҕаныгар тиийдим. Бэйэм ааҕыныыбынан быйылгы дьылга 65 сааһым диэн бытыга суох ыас хара баттахтаах бэрт ыһыы оҕонньор миигин үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Ити курдук кэпсэтэн Старостин оҕонньортон былыргы үҥкүү ырыата, Стахановец ырыата биир чабырҕаҕы суруйан бэркэ махтанан арахсыбыппыт, диэн Семен Григорьевич сурукка тиһэн хаалларбыт. Семен Григорьевич кэлин репрессияҕа түбэһэн ыар дьылҕаламмытын кэннэ фольклорист Петр Никифорович Попов олоҥхону ситэрэн бэчээккэ бэлэмнээбит. Кырдьыга Семен Григорьевич сурукка тиһэн бу олоҥхо күн сырдыгын көрөр дьылҕаланан үйэлэргэ бэлэх буолан хааллаҕа. 1945 сыллаахха Сергеев Семен Григорьевич диэн Горнайтан төрүттээх киһи бу Нөрүктээйигэ тахсан Старостин Николай Петровичтан, Батаҥа Ньукулайтан бу олоҥхону сурукка тиспит. Уонна кини хомойуох иһин 1954 сыллаахха өлөн хаалбыт. Онуохайга дылы бу олоҥхо архыып материалыгар сыппыт эбит. Онтон кини өлбүтүн кэннэ кини доҕоро Петр Никифорович Попов ылан холобура бу олоҥхону ол Сергеев кэпсээн быһыытынан суруйбут, сэһэн быһыытынан суруйбут эбит буоллаҕына, бу Петр Никифорович була кинини поэзия форматыгар киллэрэн оҥорбут уонна народнай поэттарга Сафрон уонна Семен Даниловтарга туттарбыт. Семен Данилов сүрдээҕин диэн бу олоҥхону сэҥээрбит, кылгас гынан баран сүрдээх үчүгэй олоҥхо эбит диэн сыаналаабыт. Ол гынан баран оттон үп-харчы көстүбэтэх быһыылаах. 1965-66 сылларга бу олоҥхону народнай поэтка Сава Тарасовка Семен Данилович туттарбыт. Онуттан бу олоҥхо нохойго да таххыбатах, оннук оттон хараллан сыттаҕа дии. Онтон тыһыынча 2010 сыллаахха Горнай улууһугар олоҥхо ыһыаҕар бу Сааба Тарасов буолла бу олоҥхону ылан ол Үлэ күүһэ диэн Горнайдар хаһыаттарын редакторыгар туттарбыт Алексеевка. Ол ону ылан бараннар оттон бэйэлэрэ эмиэ таһааттара үптэрэ-харчылара суох буолуо. 2013 сыллаахха арай биһиэхэ Эркээйи хаһыаппытыгар биллэрии тахсыбыт. Нөрүктээйилэр эһиги олоҥхоһуккутун Старостин Николай Петровиһы Батаҥа Ньукулай диэн, ону олоҥхону ылаҥҥыт эһиги бэчээттэтин диэн. Дьоннук биллэриини ааҕан баран, оччолорго биһиэхэ баһылыгынан Павел Данилович Сазонов олорбута. Культура дьиэтин фольклорга специалиһа Кычкина Евдокия Федотовна дьэккиэн сөбүлэһэн бараннар харда хардатын суруйаллар. Уонна бу олоҥхону букубаһалыста биһиэхэ биир экземпляры таһааран биэрин диэн. Ону дьэ көрдөһүүлэрин толороннор, биир экземпляры толороннор ыыталлар. Онтон биһиэхэ 2010 сыллаахха улууспут оһуохай олоҥхо ыһыаҕа буолбута дии. Олоҥхо ыһыаҕа буолбутугар онно хас биирдии нэһилиэк олоҥхолорун таһаарбыттара. Ону холобура биһи баччааҥҥа дылы олоҥхото оҕолорбут эбит буоллахпытына, наһаа үчүгэйдик бу олоҥхоһуттаах уонна олоҥхолоох буолан хаалбыппыт. Дьэ гынан Павел Данилович үөрдэ-көтүтэ бу кинигэни бу миэхэ биэрбитэ, текстин анарааҥҥылар оҥорбут кинигэлэрин уонна дьэ маны оҥорон таһаарыахха эн үлэлээ диэн миэхэ сорудах биэрбитэ. Ону бу кинигэ дьигинэн дискэнэн бэйэтин материала барыта кэлбитэ. Барыта үчүгэй бэчээттэммит этэ, кинигэҕэ бэлэмнэммит этэ. Ону биһиги Край диэн манна Дьокуускай куоракка баар редакцияҕа мин үлэлээбитим. Оннуттан манан эрэ таххыа дуо диэммит биһиэхэ холобура олоҥхону үрдээҕин сэҥээрэр дьоннор бааллар, үлэлэһэр дьоннор бааллар. Инньэ гынабыт эбии иккис баһынан биһиги бу бэйэбит дьоннорбутун киллэриэххэ диэн буолбута. Оттон бу олоҥхо туһунан эттэххэ буоллаҕына, Үрдээх олох туохтук ол Сааба Табагаасап даҕаны, Семен Данилов даҕаны бу олоҥхону үрдээн хайҕаабыттар. Кини хайдах эрэ остуоруйа матыыбына суруллубут курдук. Ол иһин буолла Семен Данилов кинини бу олоҥхоҕо оҕолорго аналлаах олоҥхо эбит диэн сыаналаабыт. Онтон Сааба Тарасов буоллаҕына бу олоҥхону сүрдээх көрдөххө уустук курдук эрээри ааҕан киирэн бардахха уһаан, кэҥээн барар дьикти олоҥхо диэн ааттаабыт. Уонна бу олоҥхону эһиги бэчээтэтиэххитин сөп диэн кини бэйэтин тугун сөбүлэҥин биэрбит. Ол иһин холобура бу олоҥхо уопсайынан сүрдээҕин үчүгэйдик хараллан сыппыт. Онон булаана биһиги дьэ ол үлүгэрдээх үчүгэй дэппит буоллахпыт дьэ олоҥхобутун. Инньэ гынан дьэ бу биһиги старостин Николай Петрович диэн дьиҥинэн уруккаттан биллэр, манна төрүт түөлбэҕэ олорбут, ыллыырын сөбүлүүр, оччоттон олоҥхону сыанаҕа таххан толоро сатыыр оҕонньор эбит. Уонна ону була бу олоҥхото бу билигин баччааҥҥа ылыбыт 2013 сылга хараллан сыппытыттан биһиги горнайдарга махтаныах тустаахпыт. Инньэ гынан биһиги ол олоҥхо ыһыаҕар бэйэбит улууспут олоҥхотун ыһыаҕар бу маннык үчүгэйкээн диэн бэйэлээх олоҥхо таҥыллан таххыбыта. Онно холобура бу иккис баһыгар старостиннар сиэннэрэ бааллар манна, хос сиэннэрэ бааллар, олор ахтыылара киирдэ. Арчы диэтэ баар биһиэхэ, вот Арчы диэтигэр үлэлэһэр специалистэрбит Александра Васильевна Николаева, Евдокия Федотовна Кычкина ахтыылара киирдилэр. Ону таһынан биһиэхэ начальник кылаас учууталлара үрдээх элбэхтик оччолорго бары олоҥхонон ыалдьыбыппыт. Манна диэн даҕатан эттэххэ, биһиги библиотекабыт, олохтоох библиотекабыт 2005 сыллаахха олоҥхо сэлиэбир буолбутугар 2007 сыллаахха биһиги улахан проект көмүскээн ылбыппыт. Инньэ гынан манна нэһилиэк үрдүнэн оскуоланаан, нэһилиэк кулууп үрдүнэн үрдээх улахан хамсааһын барбыта. Олоҥхону толорууга бу Кычкин Евдокия Федотовна Ньукун Баатыр туруорбута. Онон таҥастарын, саптарын барытын ол проект хаччытынан үбүлээн, декорациятын барытын үбүлээн, онтон мин бэйэм начальнай кылаастан илдьэ сылдьыбыт оҕолорбун дьарыктаабытым, ону таһынан начальнай кылаастартан икки кылааһы ыламмын эмиэ дьарыктаабытым оччолорго. Онон мин бэйэм специалист буолбатах буоллаҕым дии. Ол иһин били кыаҕым баарынан биэс-алта сыл дьарыктанан бараммын тохтообутум. Ол оннугар биһи онтон ылата старостин Николай Петрович Батаҥа Ньукулай аатынан улууска детсад оҕолоругар туох күрэхтэһии ыытабыт. Куолаан ааҕыыга диэн. Оннуттан мин манна хайгыахпын баҕарабын бу биһиги мичээр оҕону сайыннарар киин детсады. Олор оҕолоро сүрдээх олох уруккаттан быһа олоҥхоҕо үлэлэһэллэр иитээччилэр. Инньэ гынан бу тута сылдьабыт. Мантыкабытын бу күрэхтэһиибитин баттааҥҥа тута сылдьабыт. Уонна детсад ити оҕону сайыннарар киин мичээр үлэһиттэрэ эмиэ маннык тэбистэҥҥэ эмиэ барсан иһэллэрэ наһаа үчүгэй хайҕаллаах. Өп, инньэ гынан булана бу олоҥхобутугар төннөн кэллэхпитинэ, олоҥхобут сүрдээх бу кинигэни оттон биһиги 105 экземплярынан таһаарбыта, администрация олохтоох администрация сүрдээх элбэх экземплярынан таххыбыта. Онуттан нэһилиэк дьонноругар буор-босхо бэлэхтээбиппит. Кинилэр көрө сылдьыахтарын наада, өйдүү сылдьыахтарын наада диэммит ыалдьыттарбытыгар, кэлбит ыалдьыттарбытыгар уонна олоҥхо була сүрдээх эппитим курдук иһигэр былыргы тыллара наһаа элбэхтэр. Ону холобура кини былыргы тылын барытын быһаарбыттар. Бу горнайдар бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт дьоннор. Уонна главное булана хас биирдии геройун ырыппыттар. Уонна олоҥхо кылгастык ис хоһоону суруйбуттар. Инньэ гынан дьэ биһиги олох үөрүүбүт үс бүк буолла олоҥхолонон бараммыт 2013 сыллаахха араас бу кинигэни тутаат даҕаны Евдокия Федотовна Кычкина бу төрүт бэркэн олоҥхону туруорда. Дьэ кини мин кини дьарыктыырын эмиэ сүрдээҕин бопхойон көрөр этим, дьону хайдах дьарыктыырын. Кини буоллаҕына олох ылыстаҕына ыһыктыбат. Евдокия Федотовна ыччаттан сүрдээх опыттаах, сүрдээх билиилээх специалист быһыытынан биллэр этэ. Кини улууска, республикаҕа даҕаны биллэр этэ. Ону дьонноругар ити пластинканан үөрэтэр этэ матыыптарыгар. Онто кэнники бу современнай диска баар буолбута. Ону библиотекаттан барсан дьонноругар эмиэ олох кэтээн олорон хайдах ыллыылларыгар, хайдах хаҥаралларыгар барытын наһаа үчүгэй үөрэтэр этэ. Инньэ гынан хаһан даҕаны били олоҥхону толоруохпут суоҕа диэбит дьоннорбут наһаа үчүгэйдик бары толордулар. Олох манна сыанаҕа биир күн биир киэһэ дьоро киэһэ буолбута олоҥхо киэһэтэ. Онно дьэ кыра оҕолортон детсад оҕолортон саҕалаан оскуола оҕолоругар киирэн начальнай кылаастартан саҕалаан орто сүһүөхтэргэ онтон улахан дьоннорго бары итинник толорбуттара. Ол холобура видеозапиһа билигин баар. Онуттан ютубка угаммыт итини биһиги көрдөрөр санаалаахпыт. Ону таһалгыы бу нэһилиэк дьоно бу Николай Петрович Батаҥа Ньукулай быйыл 105 сааһын туолла. Онон ото баччааҥҥа да биһи бу маннык олоҥхоһуттаахпытын ити 10 сыл анараа түөрбүт эбит буоллахпытына Салгыы бу кинини биһиги бэйэбит хоннохпут анныттан араарбаккабыт, бачча үчүгэй айымньылаах, бачча үчүгэй олоҥхолоох, бачча үчүгэй кинигэлээх буолан бараммыт, тутаах дьоммут дьэ ыччаттыын, аҕа дьоннуун бука бары онто-маны үөрэтиэхпитин наада, билиэхпитин наада, сүтэримиэхпитин наада, харыстыахпытын наада. Үгүс олоҥхолорго киириитэ сир-дойду айыллыытын, айылҕаны хоһуйууттан саҕаланан салҕанан барар эбит буоллаҕына, Төрүөт Бэргэн олоҥхоҕо киирии чааһын бэрээдэгэ олус ураты. Аан маҥнайгынан Айыы бухатыырын дьиэтин-уотун ис-тас бараанын, тэлгэһэтин ойуулуур. Иккиһинэн, Айыы бухатыырын баайа-дуола, сылгы-ынах сүөһүтэ көрөр-харайар үгэһин хоһуйар. Үсүһүнэн, Айыы бухатыыра олорор сирин дойдутун айылҕатын, отун-маһын ойуулааһынтан сиэттэрэн аан дойду түөрт өттүн арҕаа, соҕуруу, илин, хоту хайысхалары хоһуйуу. Төрдүһүнэн, Айыы бухатыырын быһыытын-таһаатын, дьүһүнүн-бодотун, таҥаһын-сабын, сэбин-сэбиргэлин ойуулааһын. Бэсиһинэн, аал дууп маһы хоһуйуу. Алтыһынан, Айыы бухатыырын аһыыр-сиир, утуйар уратытын хоһуйуу буолар. Олоҥхоҕо Айыы бухатыыра төрүт бэргэн хорсун-хоодуот сырыылара, дьоллоох олох иһин охсуһуута кэпсэнэр. Кээмэйинэн тэттик, тутулунан, ойуулуур-дьүһүннүүр ньыматынан уратылаах, таайтарыылаах айымньы быһыытынан сыаналанар. Олоҥхону үйэтитии биһиги ытык иэспит буолар. Олоҥхо норуот тылынан уус-уран айымньытын чыпчаала. Норуот духуобунай баайын сүрэҕэр-быарыгар иҥэрэммит ыччаты иитиигэ, Кини тус уратытын, сайдар кыаҕын тобулууга сүрүн тирэҕинэн төрөөбүт тылбытын билии буолар. Норуот тылынан уус-уран айымньыта оҕону ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ дьайар күүһэ олус улахан. Саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын саамай бөдөҥ көрүҥэ аан дойдуга биллибит олоҥхо буолар. Олоҥхо тыла төрөөбүт ийэ тылга, тапталга сүгүрүйэргэ, кини өлбөт мэҥэ уутун курдук киһиэхэ күүстээх дьайыыны оҥорор, кыаҕын арыйыыга тиэрдэр. Былыргы дьыллар быданнаабыт мындааларын уҥуоргутун өттүгэр, ааспыт дьыллар арҕастарын анараа өттүлэригэр иннэ-кэннэ биллибэт киэҥ халлаан Куйаар ортотугар биир кыракый хара тииҥ кулгаан саатаан-соҕотох төкүнүйэ-бөкүнүйэ сылдьыбыт, ол таас үрдүк айыыларыйаахтарынан таба кулгаан тиэрэ турбут курдук сараадыйа үллэн билиҥҥи киэбигэр диэри улаатан сир шара буолбут, ол кэннэ от-мас үүннүн диэн Баттаатахха мыталдьыйбат хара буор томточчу куппуттар, араас байыҕаланан улаҕалаабыттар, таас хайаларынан тулалаабыттар, силигин ситэрэн отунан-маһынан киэргэппиттэр, сибэккинэн симээбиттэр, халлааныгар кыдар кынаттааҕы ыыппыттар, ойуурга кыыл арааһын олохтообуттар. Хонуутугар хороҕор муостааҕы мунньубуттар, сыһыытыгар сылгылар сыссан суспалдьыспыттар. Сир дойду барахсаны ити курдук сээдэри айылгылаан оҥорон баран көхсүттэн тэһииннээх күн улууһун дьонун олохсуппуттар. Ол, ол, ол кэннэ Кистэлэнэ биллибэт киэҥ халлаан үллэн-тохтон түһүө диэн Үргэл тойонун өйүөлээбиттэр, ыллан хайдан түспэтин диэн ый тойонунан ытаһалаабыттар, көтүллэн хаалбатын диэн күн тойонунан эргийэ иилээбиттэр, хара харахтаахтар харахтара ыалдьыбатын диэн хараҥа түүнээбиттэр, Айыы дьоно үөрэ-көтө сырыттыннар диэн күлүмнэс сырдыктаах күнүскүлээбиттэр. Айыы киһитэ таптаан олохсуйуох дойдута буолбут эбит. Бу маннык үтүө кэрэ дойдуга сир сабыйа баай тойон уонна сабыйа баай хотун диэн оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан олорбуттара үһү. Бу ыаллар бөх ынах сылгы баайдаахтар эбит. Итэҕэстэрэ диэн кырдьыахтарыгар диэри оҕоломмотохтор, кэмнээн кэнэҕэс, кэтэһэн-кэтэһэн, кырдьан-кырдьан баран оҕолонор дьолломмуттар. Оҕолоро олус дьикти оҕо төрөөбүт, төрөөт даҕаны атаҕар ойон туран, сыгынньаҕын таһырдьа сүүрэн тахсыбыт уонна сүтэн хаалбыт. Ийэлээх аҕата эрэйдээхтэр соһуйбуттар да, куттаммыттар да, ыалларын баларын хомуйан, дьону мунньан өр баҕайы көрдөөбүттэр, уу дьулай кыһыл оҕолоро көстүбэттэх, таһыччы мэлийэн хаалбыт. Олус диэн аймаммыттар. Ол сырыттахтары Ол сырыттахтарына арай эмискэ халлааннара кытары кыыспыт, ону сэргэ кыталы кыыл көтөн кэлбит, дьиэни эргийэ көтө сылдьан мин үөһээ халлаан дуомньута айыы дьаргыл удаҕан кэллим, эһиги оҕоҕутун үрүн аар тойон ыйааҕынан Үөһээ дойдуттан Айыы Дьон Саар тойонун боотурдара кэлэн ылан барбыттара. Оҕоҕутун улуу бухатыыр оҥоробут дииллэр, моойдоох баһа ойууртан быган көстөр модун Эр Соҕотох диэн ааты иҥэрдилэр, уолгут албан ааттаныа, суон сурахтаныа диэбит уонна көтөн баран хаалбыт. Но! Муоһалдьан кугас аттаах тойон дьаһаммы бухатыыр, күннүк курастыыра болоҥхотуттан быһа тардыы Муоһалдьан кугас аттаах тойон дьаҕарма бухатыыр, ааттаах-суоллаах дойду устата туората биллибэтэх унаар кэнээр урсунун одуулаан турбута, уҥуоргута көстүбэтэх уоҕата биллибэтэх Ороһуулаах уулаах от кудуубайха иччитэ, уобугунан ыйахтаах ойдом хара аттаах, умсар холорук бухатыыр уоргу, уон уу холорук холбоспутун курдук куугуначчы умайар кутаа уоту оттон туус фаннаан кэбиспит. Ол оттон туусваннаан баран тоҕус тобу тиит маһы тоһута тыыталаан ылан, мутуктарын сууйа охсон баран, тоҕустуу толонон байтаһын сүөһүнүн төбөлөрүттэн таҥнары үөлүтэлээн туруору анньыталаан кэбиспит. Биһиги киһибит ону көрөн баран үҥкүрэ түстэ, түөһэлийэ түстэ: «Тааҕылаах, убаһа аттаах, Таба хоноҕостоох, чаачар саалаах, дьүһүннээх бүрэтэ, уҥуохтаах уччугуйа, сордоох умуһуннаах, сурук буоллар уол буолуста. Тааҕылаах убаһа атын абааһы уола аанаан олорор сирин диэки сабайа баттаан кэбистэ. Умсары хоборук улахана бэрт буолан оҕустаҕын аайы Атай сыыталаата, дайбаатарын аайы таһы сыыталаата. Онтон кэнники өттүгэр охсоро омуннуран барда, сорук буолуор уол сордоох, сэттэ төгүл сир харбыаласта, аҕыс төгүл ат буолуталаата. Ол икки ардыгар үҥкүрүс күөлэһис гынна да, нуоһалдьан кугас аттаах Тойон дьаҕарма бухатыыр бэйэтэ бэйэтинэн булан хаалла. Үс ый усталаах туоратын тухары турбакка олорбокко тура тэбинэн туран охсустулар. Ол икки умсары холорук Киһи эрэ буоллар тылын булус таһаара атаҕын баҕаналыы тэбэн баран аҕалан бүтүөхтүү-бүтүөхтүү арай туран эрэ биэрэр киһи буолла. Оччо буолбут уһун сордооҕу нуоҕалдьан кугас аттаах тойон дьаҕаммы бухатыыр бэйэ туох киһи буолуо Дьоллоох төһүү маҕан түһэҕэр диэри өрө көтөҕөн Өрүкүтэн таһааран, эргичитэн бэрэчитэн аҕалан, синнэри быраҕан түһэрдэ. Эрэйдээх буруйдаах эр таһа туохтан бухатыыр киһи үөскээн үөрэн олорбут үһү. Кини бэлиэлээх буолан манаах харыс усталаах, түөрт харыс Туоралаах бэс харыс, сарыннаах, үс харыс өттүктээх, суон чиит үрдүк саталаах, хаппыт хатыҥ үрдүк харылаах, үт дьэрбэйин саҕа харахтаах, туппут да маһа тосторута барар, хаппыт хатыҥ маһа хайыта барар, үктээбит сирэ үҥкүрүлэн Көҥүрүктэр хаампыт кырдаҕа хабырыта барар, сирэй дойдута буоллаҕына хоргун хонуулаах, сыа сылыылаах, кыыллыыр тыалаах, үмэрчийби үс күөллээх, сөтүөлүүр сүүрүктээх өрүстээх, 40 түннүктээх, күлбэгир көмүс дьиэлээх.